شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اسعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اسعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال. قولوا لكل الناس لا نبالي، قولوا لكل الناس لا نبالي. ባልተነካ አቅም ባልዛለ ጉልበት በቀትር ፀሐይ ኃይልና ሙቀት በአናብስት ወኔ በአዕዋፍ ነፃነት ቋጥኝ የሚንድ ደርሶ እንደ ጅረት እየተናጡ በስሜት ማበል ንጋትን ሸሽቶ ጽልመት ማባበል በብርሃን ፍጥነት ሲሮጡ ማቀድ አንዱን ላይ ይዙት ሁሉን ማሳደድ ወጣትነት ፍሬና ገለባ ጸደይና ክረምት እሳትና አበባ ሜዳና አቀበት ወጣትነት ጸጋና መከራ በትርና ስለት ሩጫና እርምጃ ህሊናና ስሜት። شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اسعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اسعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال. قولوا لكل الناس لا نبالي، قولوا لكل الناس لا نبالي. ሸባብና ብርታቱ ምን ቢበዛ ወጣትነት ይረግፋል እንደ ጤዛ። ሳይመሽ ቀኑ ጀንበሯ ሳትጠልቅ ሳይጨላልም ጀንበሯ ሳትጠልቅ ለኼራችን በማለዳ ሰንቅ ለኼራችን በማለዳ ሰንቅ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Alhamdulillah, Allahara shukre littosi. Yaw Allah fajjo ikkeenna babbaxxitewo base dange xaandoommo. Allahara shukre littosi. Alhamdulillah, Allah techo togo asse xaadiseyonke mootichino ga'a jannatul firdaus woy baxaawo mannootira Allah aanno jannati giddono Allah xaadisonke. Allahumma amiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله الله su'mi hananfeemmo. Yaw muslimoota ikkankenni inde muslimootu garinni afa hasiissaankeri maati? Isliminnu zuurira noonkerichi buunxoommokkirichi go'le gateyonkeri marichooti? Hedos maati isliminnuyiti yaannohunni hattee bixxille aana haranchu la'neemmo yaate. Lowo egenno jajjabbuwi afi'nayina ninke ninke geeshshita hasaambeemmo inshallah. Hojjankeno egennonkeno maxxanteyote yaate. Wona Huseeni egensiisi wote shiima geya gotti asseyona yaa mancho hasaawi gedensaanni tilla lakka'nayihuna balaxxine lowota agartinontena shiimalla mayyattine qalbe'ne kawa qoltine uuyyenke inshallah. እና isliminnu dayinohu dayino sokka waanna hedo maati? Maqasidul islam, shari'atul islam, isliminnu budi higge woranteyohu alaamuno giweno eono. Isliminna yineemmo woyte salaata calla dikkeyo woynim ikkiteyo xarafe woy ikkeyo midaadi aana calla irbiraaha dikkeyo, ikkeyorichi aana coyire ikkeyorichira aguraaha dikkeyo. Wo'munkuri daafira xaphi asseyorichooti yaate. Allah subhanahu wa ta'ala manchu beetto tenne alame aana kalaqi gedensaanni wo'ma heeshshosi massagawo doogo isliminnu giddooti woriyo. Ibaaduyitano ikkito, daddaluyitano ikkito, mahabiraawi heeshshotano ikkito, babbaxxiteyota afirawo gede doogo doogo tini magansi'nayi doogooti noro ibaadu doogooti nummoha ikkiha ikkiro Dadda'linayitino doogo no, mahaberesebete ledo dagoomu ledo hee'nayitino doogo no, qolle ka'neentinni galanna gashshate doogono no. Kuriuu baalankurichi xaphi isiliminnu giddooti no yaate. Isiliminnu mittoricho coyi're mittoricho aguraaha diikkino. Isiliminnu anera hasaawe isiri aguraaha diikkino. Isiri hasaawe insare aguraaha diikkino. Insare hasaawe dammo ku'uri uure aguraaha diikkino. Techo ilamare hasaawe ga'a ilamare aguraare diikkino. Bero ilamareno hasaawaa, techo ilamareno hasaawaa, ga'a ilamareno hasaawaaho yaate. Konne ikkino daafira hedo giwe marichooti isiliminnu giwe maati yaannohura ulamaawootu isiliminnu ontu coyi aana irbiranno. Shari'atul Islam isiliminnu seeri isiliminnu higgenna bude dambe onturichi aana xaqallalte gamba assiteeti wortewo. Togo yaano mayyaate? Tenne baattote aana assinayi millimmo onturichi giddo xaaxantanno. Hatto yineemmo woyte aye doogo ha'niha ikkirono manchi beetti haraa woyte amma'note zuurira noorichinni xaadawo. Amma'note zuurinni gobbaanni noohunni kayinni mimmitu ledo heeshsho umisinna assenna hakkiichino sae kaeentinni wolun asse ledo xaadiyorichi aana xaadawo. Hakkii saeno woxu ledo amadaminohunni dadda'latenni qole kaeentinni babbaxxiyo woxunna xiqima xiqimete aana amadamiyorichi ledo xaadawo. Sayikki shoolki meeshsho adhanna adhamate ledo noorichinni xaadawo. Sircho sa"ate ledo noorichinni xaadawo. Hakkiichi sae kayinni kibiretenni ayirrinyu ledo amadaminohunni manchu beetti xaada yaate. Manchu beetti fillaagoote kuriuu onturichi gobbaanni difultawo, sa'e sa'e fultaati heedhuha ikkiro ikkiina yite ka'eentinni ulamaa'ootu wortewohu no yaate. Konnira inshallah haranchuyi mitte mittenta tittirre la'ate wo'naalleemmo yaate Allah fajjo inshallah. Inna Allah subhanahu wa ta'ala manchu beetto kalaqi gedensaanni manchi beetti samme tenne alame aana hee'rawo gede woy hasi'riha magansi'rayi, mannoota magansi'rayi, nabiyyaate dammo Maganu doogo akeekkara daggewo nabiyyaate magansi'rawonna babbaxxewo kincho soofe arrishshonna agana haqqe kincho magansi'ra hadassiyo. Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetto tenne baatto aana kalaqi gedensaanni Allaha mittoonse magansi'rawo gede asseeti kalaqiyo. Allaha mittoonse mitto callicho Allah magansi'rate yaa halaalu magansi'ra Allahara calla ikkitaawota asseeti Allah subhanahu wa ta'ala manchu beettira doogo worewo amma'note doogooti yaate tini hifzaddiin hifzuddiin amma'no agara amma'no agarantawo gede amma'ninayi magansi'nayita doogo wore. Tennerano Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulloyerichinni hakkichi sa'ne ka'eentinni wole nabiyyaati albaanni sa'u nabiyyaatino tenne Allaha mittoonsate aanaati mannaho sokka sayissinohunna manna tenne doogo widiraati woshshitinohu. Manchi beetti kalaqamunni Allah subhanahu wa ta'ala manchu beetto kalaqi woyte la'aaha qaafaaha, hudiraaha, gooraaha, yorto noosiha babbaxxinoha asseeti kalaqino. Hatto hudi'neemmonna goo'neemmo, qaanfeemmonna yorto macciishshantankenna babbaxxinori macciishshamantenni gede magansi'rateno yorto no, magansi'rate yorto no manchi beetti giddo Allah kalaqi woyte yaate. Magansi'ra umisi ikkeho hudiranna goorate gedeerichooti. Manchu beetti hudireha ikkiro woy gooreha ikkiro gooro sammo sa'oha ikkiro woy hudeno hatto bexaam lowo geeshsha duuqe amaddaa wote itaawokkire itawo, angayikkire aga, haameelo aga, babbaxxewo gede garinni ikkara dandaanno masimaru worroyerichi afi'ra hoogaa wote. Amma'nono Doogi, doogo noota mare doogote amma'no tikikkile kalaqamino amma'no mare afi'ra hoogaa woyte babbaxxinore magansi'ra dandaanno. Babbaxxinore magansi'ra dandaanno. Hakkuyi gedeentinni Doogo soorramino doogo kalaqamu doogo amma'noyti magansi'rayti mamiicho nooro mannootu buuxa hooggeyo daafo techo alamenke aana babbaxxiteyo dani amma'no la'nanni hee'noommo. Allah mitto iimanna uulla kalaqinohu Allahaati, ninke kalaqinohu Allahaati. Maganu manchu beettono iimano uullano ninkera leellaareno leellaakkireno kalaqinohu mitto ikkinota anfanni hee'neennanni gin kayi magansi'nanni gari babbaxxeyoha la'nanni hee'noommo alamenke aana. Kuni leellishahu marichooti? Kuni leellishahu marichooti? Manchi beetti magansi'rate kakkayissawo hormoone magansi'nanni gede xiiwaaworichi manchi beetti giddo noo magansi'nanni gede assitawo giffiite kalaqamuyi manchu beetti giddooti noo. Gin kayinni magansi'nanni doogo babbaxxiteyo mayiraati afa hoongoye daafiraati. Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetti magansi'nanni doogo hawe kaeentinni doogotenni gobbaa fulaawokki gede massiyo magansi'nannita doogo wori. Iso callicho magansi'nanni gede, isira gobbaanni woleho heeshshi yinannikki gede, isi gobbaanni wole hexxinannikki gede, salaatano ikko gorrono ikko yorano ikko babbaxxeworano ikko isiwiichi calla afi'nanni gede doogo worino. Togo yaa isliminnu doogooti yaate. Kalqete taarikera, alamete taarikera sayintistootu babbaxxiteewori xiinxallo assite manchi beetti matsaafano nabbawa hoogo, mannuyi xaade kaeentinni coyidhanno macciishsha hoogo, babbaxxewo miidiya televizhiineno babbaxxeworicho lae kaeentinni kaichi korroja hoogiha ikkirono ewelichi assanna afoommo yaannoha ikka hoogirono ikkewo booni giddo hee'riha ikkiro nafu ikkewore magansi'rannaati anfayahu manchu. Ikkewo base giddo mannuno xaadaakki ninkerano xaadankera anfammora hee'rara dandaanno. Mannu ledo xaadaakki manna ikkara dandaanno. Miidiyano takattalaakkiha ikkara dandaanno. Babbaxxewo matsaafano nabbaweyokki manna ikkara dandaanno. Taarikeno konni albaanni annisi haayisi assanna afiyokkiha ikkirono gin ikkewori ammaneyo hakku manchi. Woy Maganuyi ammaneyo woy Maganuyi gobbaa noo bissa ammane no. Maganuyi gobbaa noo bissa woy ammana hoogate ammane no hakku manchi. Ammana hooga mise ammanote ammantaare. Woy ammana hoogate ammaneyo woy nabiyyaate ammaneyo woy Maganu kaa'leennasi Maganuyi ammaneyo woy kayinni ikkeworicho mu'taqadaatete yinayiricho gagasisi giddo magansirate yinayirichi gagasisi giddo no. Garano ikko gariweelono ikkitoha ikkiro magansirate yee amma'ne noori amaxxe noori no hakkuyi manchi giddo. Togo yaa mayyaate? Allah subhanahu wa ta'ala manchi beetto kalaqi woyite tenne magansirate yorto magansirate fillaagote manchi beettira ledo kalaqiyo. Tikikkilenya doogo halaalu doogo hiitteetiro hase afira manchi beetti dirsha ikkitanna gin kayinni manchi beetto magansiraaha asse kalaqiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Konne ikkewo daafira ninke muslimootu tenne magansirate Allah woriyo yortonni tenne Allah subhanahu wa ta'ala magansi'nanni gede asse manchi beetto hudenna duuwo kalaqiyohu gooronna gooro fula kalaqiyohu magansiranna magansirate gooro fullayi gede kalaqiyo mooticha Allah subhanahu wa ta'ala magansi'neemmo mannaati yaate ninke muslimoota. Konni garinni Qur'aanuno manchi beetti Allah magansirawo gede Allah gobbaanni noo doogo wolewa hige ka'eentinni qooxo qooxo kawa hinge fullayeeti gara ikkiteyookki gedenna halaalaancho doogo isliminnu doogo calla ikkiteyo gede kulanno isliminnu. Kuni techo ninke ammanne hee'noommoha calla ikkikki konni albaanni noo ummati baatto kalaqantuunni hanaffe noo ninke macarrashu goofimarchu ummataatina kaimuyi mereeru iske goofimarchu geeshsha noo ummati tenne doogooti ammantaahu mittoonsate doogooti ammantaahu toohidu doogooti ammantaahu ammana calla dikkitiyo agartaanooti. Hifzu diin yineemmohu wona isooti. Muslimootu isliminnansa ammantaahu ammante isliminnu loosse yinore loossaahu Isliminnu agurre yiinore agurtawo, tini doogono insa aana calla ikkite ka'eentinni ba'e gattukkinni ilamatenni ilama sa'awo gede agarte ilamansara iillishshawo mannaati yaate. Togo yineemmo woyite Muslimootu loosse ka'eentinni danchummate yinoyere uminsara adhite ka'eentinni reyite ba'aare ikkitukkinni haruma worte daggawo ilamara worte ka'eentinni sa'awo sa'awo gede assawo halaaftinni aanansa noo mannaati yaate muslimoota yineemmo woyte. Sasu gari ulamaootu tenne kifilera sasu gari diine agarranni yite wortino. Umihunni diine hawantaokki gede agarrayi. Ninke aana ikkite wolootaho sa'ukki gattaokki doogo aana loosa hasiissawo. Isliminna ninke amaxxinoommona isliminnu halaalanya tikikkilanya doogootina tenne doogo ninke callu horonsi'neenna wolootu afidhukki gattawokki gede wolootahono danchu garinni agarre ka'neentinni sayisa muslimu giddeetaati, muslimu gadadooti yite diine ba''atenni agara yite wortino. Layinkimeeshshuhunni diine ledatenninna xeisatenni agara. Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam worroyeti doogon ibaadu doogon Allaha magansi'neemmoti doogo Nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam loosse yinoyeti agurre yinoyeti doogon Isliminnu tenne doogo giddonni kawano kawiidi qacceno higaakki gede kawiidi qacceno higaakki gede qole kaeentinni kaa hige sae ba'aokki gedenna kawaa higeno murame gataokki gede agara ninke muslimootu waajibaati giddeetaati gadadooti. Isliminna agara hasiissanno. Ammana calla ikkikkinni isliminna agara hasiissanno. Nabiyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam doogo worri woyite amma'noyita worroy. Amma'note manchi beetti konni gari Allaha magansira hasiissanno. Lemisaale wona soodo sube lame raka'a sagandoommo sunna agurranna zuure daggaata shoole sagandeemmo, asire shoole sagandeemmo, magriba sase, isha shoole sagandeemmo. Ayi anera dinjiinoena woy xissiyoe daafira ka'neentinni murre digatinseemmo. Ayi techo bexaami mirqaanoommo lowo geeshsha machaeene ka'neentinni onteno ikko leeno disagandeemmo. Worroyeti doogono lendayikkiti xeinsayikki doogono. Ramadaanu agana sajjuu sajjoonka barra wo'ma babbaxxitino usuri hoogguha ikkiro arrishsho duu'mo saaquunni arrishsho e'a geeshsha soommeemmo. Ee babbaxxinorichi hatto hattoorichi no hajja ha'neemmo woyte assinayirichi no. Tini magansi'rate doogooti. Magansi'nanni woyte lendeemmori dino, xeinseemmorino dino. Worroyi doogo aana callaati ha'neemmohu. Tini doogono ninke aanano ikkitaate ninkewiichi ikkite ka'eentinnino ba'aakki gede agarre wolewa sayisa dandiineemmo gedeno ronse buuxa hasiissaankenna ninkera haxote ofolle noonke halaaftinnaati yaate. Hakkuyi gobbaani noohu kuni ibaadu zuurinni konne ikkiha ikkiro babbaxxino muamalaatete yinayirichi mannu ledo hee'nayi heeshsho aana yanna abbitewo garinni mannu ledo tagbaabba'ne mannu loosi'rawo gede loosi'ne mannu rosawo gede ronse yannate sayinsenna tekinoloje horoonsi'ne yannoo'mine yanna lambe hee'neemmo gede isliminnu hajajaonke. Nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam insa yannara makiinu dino, aeropilaane dino, babbaxxewo techo la'neemmori anganke noori silkete maricho televizhiinete maricho yineemmori insa yannara dino. Gin kayinni Rasuul sallallahu alaihi wasallam hatte yannara insa doronsi'noereetina yine ka'neentinni ninke horonsira hooga dihasiissannonke. Mare kaeentinni shari'atennilla Allaha doogonnilla gobbaanni fushshiishaawore ikka hoogiro, manna gawajjaarella ikka hoogiro, isliminnu woreo doogonnilla gobbaanni fula hoogiha ikkiro yannate sayinsenna tekinoloje horonsi'neemmo gede isliminnu hajajaonke. Kuni ibaada dikkino, kuni muamalaatete. Mannu ledo hee'nanni heeshshora isliminnu manna lambe, mannu ledo amaalamme, mannu ledo sumuu yine ronse Buunxe konni albaanni saeoha agurre woyyaaweworichi aana konni albaanni saeorichi saeo ለምሳሌ አንዱ hawuudhinanni ነበር አይደለም xa kayinni handu hawuudhitawoti gobbanke deerri nafu shiima gabareeti xa tenne yannara noo baalunku maashinete hawuudhayi ayi handu lawuudha hasiisaa yee muslimootu handu aana daqqalame hoosa dihasiissawo woyyaaweworichi aana horonsira hasiissawo ለምሳሌ kowiicho xa hasaambayi hee'noommo konne hasaawa tenne daawa Allah taqabbalonkena assinayi hee'noommo kowiicho noohu macciishshawo yannate tekinolooje horonsi'ne alamete noo muslimootira konne qaale macciishshahura iillisha dandaa noonke. Konne assineemmota isiliminnu dihoola. Konne assine yannate tekinolooje horonsi'ne wona Hawaasinni mee sase saate ikke sasenna takkuleteeti ka'noommo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam motore digulunfe ninke lekkate dangeemmo noommo ikkoommero kowiichira meekkite iillineemmonkanni nebbere. Lamu barri iillineemmo hakkuyi aleenni dafoommo hakkii sa''ara dandaanno hisaabe ki'ne assitinayina yawu tekinolooje yannayita horonsi'ne mitte saate ikkitiyokki yanna giddo kawiichira dangoommo dange ki'ne ledo xaandoommo xaano ha'nimmote ranke marre wole hajonke iillineemmo yaate. Konne Rasul sallallahu alaihi wasallam insa dassitiyona ninke konne dassineemmo yaa dikkitiyo. Yannate ledo noorira yanna lambe gala noonke ninke muslimootu.